Atileki? Yes, Abiti. Ndikuvuna tu ndipite kunzika kuja ukagula magroceries ndi ndovuna ndalama. Oh, okay. Nde mufuna ndalama zingati kuti zonse zikwane zimene mukagulazo Abiti? 120,000. Bwa? 120,000. 100 120,000. 120,000. Kodi mukagula zichani? Mukagula zichani kuti yakwana mpaka 120,000 pakati pa mwezi ngati pa? Magroceries okwana mwezi onse uno ka. Ndalembazo list yake onaninoka. Tandipaseni ndione. 120,000. Ukuona ngati nditalama imene sinthu tusadula uko. Andikudziwa zoti zinthu zadula komanso ndi mmene palili pakati pa mwezi ngati pano mukafuna 120,000 ndiyipeza kuti. Bazi muzandivuze ine ngoyang'anani imene ndalemberamo jamani. Mufuna mukagule fudoma yachani? Fudoma ya ntchito ya? Meza yozungira zokudya zotentha. Kumusungira ndani zokudya zotenthazo? Kodi meza ola inuyo mabwera ndawe yochedwa kuno muvuna muziza pesa zokudya sosisira? Basi tingopanga chimodzi tiziphika zokudya tonse tikakhalapo. Ngati wina wachoka ndi kuti basi aphika nthawi imene afuna kudyayo, koma ngati tonse tilipo tidikirana tonse tiphika zokudyazo tonse tili kuno. Palibenso chifukwa chogulira fudoma. Bazi shabwino zitikagula bazi chozeni fudoma. Tomato mufuna mugule tomato wachani? Mesa mufriji muli tomato sauce. Mesa mfriji ndaona tomato sauce mmene. Zampano tomato sauce ndi tomato zogwirisana chani. Kodi tomato sauce amapangidwa kuchokera kucha? Mesa amapangidwa ku tomato. Ndechusiyana ndi chani? Komano tu ine ndikuvuna tomato opikira. Sauce amapangidwira kuchani ndafunsatu. Bazi shabwino tomato yozo zitikagula. Mufuna mukagule piro wachani? Mapiro achani? Mufuna mukagule mapiro achani? Meza ozamira pogona. Kuti chani? Atiliki muvuna tisingogona pa bedi pa kuchipinda kujosa zamira sinthu. Inu mesa pampando pano pali makushoni. Zimene zili mmapiro mucha zilinso pampando panopo zili mmakushoni. Ndi chimene mufunira kuti mugulire mapiro achani? Mesa zimene zili mmakushoni mmapiro so zilipo. Basi ndetu tikamakagona tikamapita kukagona tizingotenga makushoni nkukatsamira kuchipinda kuti unonge ndalama pano mene ndalama yakuvutira Abiti. Basi shabwino zitikagula dilitani simene so. Mufuna flask yachani? Flask mufuna mukagule flask mtown yachani? Kodi meza yozungira madzi otentha? Tiyi wandani otentha munthu mesa nthawi zonse breakfast timamwa limodzi. Tizili kungoyiritsa tiyi mpoto momwe mukuthira mmakapo pa tebulo basi. Flask ndiyo panda ntchito. Koma chimamuna iwe kuwumira chimamuna choyipa. Zindi maziwa chimene nakulolera chibwezi kuyambira pachiyambi chimamuna chowumira. Ine ndingopemberera mamuna angu ndivuzira wapotenjo ndikuziyani twene tayi mutu ino. Kungokhala basi chimamuna chowumira. Basi kala ninayo ndalamayo zindipitazo kagula chida chilichonse.